Nyo sapatah lai kato ka disampaian kapado malin-malin, kato sapatah ka disampaian kapado malin-malin. Di ateh namo pamintaan malin-malin, malah samo kito lakukan. Iyolah. Batua nyo bini kini sakiro iyo ado niat mukasuik, iyo lah bari katangahkan dek malin-malin. Lah sampai di belakang. Lah sampai. Lah sampai di belakang lagi, namonyo di motor dia tu kami katangahkan di belakang. Iyo. Bilo ka dikarajo? Mangano itu? Sapatah lai kato nak disampaikan kapado kito, kato sapatah lah kini. Yo, mulo ari nan dahulu, ari elok kutiko baiak, angin tanang bak salakai. Kamanakan sacaro dek sagalo mamak, anak nan bapak, nan banamo si Timo, nan bagala Rajo Sulaiman, mah, salamaik nikah kawin. Salampih nan daripado itu, ruponyo mah kami pulo nak mangacak pakajan baiak sacaro adaik di dalam nagari. Kalau dahulunyo kan biasonyo janji bakarang batapati, padan lupo balalui. Sungguah di malam nan samalam kini ruponyo lah ukuran padan nan balalui. Lah karangan janji nan batapati. Dalam artian di ateh namo niaik nan mukasuik di sore tu, insya Allah lai lah salamaik kan baitu. Salampih nan daripado itu, Pandeka Rajo, iyo bak pitih rayu nah. Kok tatambang tantu nak mintak dibukak. Tapawik, takabek nak mintak dilapehkan, tumbuah di masyarakat ko kini. Yo kok dulu tagaknyo bapakek, tantu rabah bakadilan. Yo kalau nyo bana lah tu kini, nan katukuak katambahnyo tantulah sifat pituanyo di masyarakat itu. Itu nan niaik mukasuik Pandeka Rajo. Oh, lah sampai dek. Jadi banyak kalau lah sampai. Jadi kato lah sampai dek kumbali malelo, dikumbalikan pulo kato sapatah pado urang malelo. Apolah kato nan ka dikumbalikan kapado malelo-malelo. Yo pihak kapado panitah malelo-malelo nan ka tangah, nan cari nan ka tangah, tabiu ka tangah-tangah, itulah kato sabananyo. Iyo. Yo, kalau dulu bana lah tu kini, takalua ari nan dahulu, ari elok kutiko baiak, angin tanang, ombak salasai. Mangkok baiyo batido-tido, molah kito antaro mamak jo niniak mamak. Iyolah. Di ateh namo pakarajaan nan kito karajoan di nan malam di nan kini ko. Iyo. Batua hanyo di nan kini, insya Allah lai lah salamaik dari awal sampai akhir. Iyo. Batua hanyo di nan kini, kok nan tatambang tantu iyo ka dibucuik. Iyolah. Kok nan tapawik ka samo kito lapehkan. Iyolah. Jadi nan nak mintak sipek pitua kan baitu, Baliau? Iyo. Oh, Baliau, Baliau, Baliau. Iyolah. Iyo, supayo nak capek sampai, nak lakeh tibo, iyo kito mintakan ka nan tuo ni, Baliau. Iyo, samintak ambo malalui Pandeka Rajo kapado angku niniak mamak kito. Oh, Baliau, Angku Balang Rajo. Sapatah kato nan diserahkan kapado Angku Balang Panglima Rajo, iyo pihak kapado panitah sadang bapangka, tantang niaik jo mukasuik. Iyo, aratinyo kok barek-barek bisiak malah samo kadangaran. Kok imbau lai lo makalampauan lai. Batua hanyo di nan kini, iyo jawek jo baiak ko jakuik ka Angku Balang. Lah sampai dek Rajo. Lah sampai. Lah sampai dek Rajo. Iyo. Rancana. Yo, setelah tinjau caro nan mukasuik, malam mukasuik, dek silamo bangka pado malam Yo, caro nan alek, kito mulai lancar dari awal sampai akhir. Iyo. Nah, jadi kito, jadi kalau kito banyak kenalan. Iyo. Kok nan tatambang dari bucu, nan takabek dari Itu urang ka dimintaan dari kito. Sampai dari Sampai. Jadi, sipaik pituahnyo mintak kapado kito nan babirian. Babirian. Basaba Angku Rajo nan Putiah. Saba, ambo. Ambo lai duduak di nan tu. Baliau Angku Rajo Basa. Iyo, sampaikanlah ka baliau tu. Sapatah dipulang kapado Angku Rajo Basa, pulang kato nan ka dipulang kapado Angku Rajo Basa, iyo malalui panitahan nan dari disampaikan tadi. Malah, lah kito danga. Jadi, ruponyo di nan sawaja iko kini, turunyo tagak jo mupakaik, rapahnyo jo karilah. Iyo kok tatambang mintak diucuik, iyo tapawik mintak dilapaian. Jadi sipaik pituahnyo mintak kapado kito. Dek bari nan ko jawab kito. Lah sampai dek kumandan batuah. Lah sampai. Dikatokan lah sampai dek kumandan batuah, namonyo apolah nan manjadi buah sampaian dek kumandan batuah. Manuruik daripado panyampaian salapan, jumlah karajo lah sampai kapado kito. Kok elok malah kito dan. Iyolah. Kok ruponyo lah sampai. Iyolah. Jadi kini ruponyo dek salapan ka jumlah karajo nan bajunjuang, dek karano iko ko ditampuah sacaro nan manuruik adat. Iyo. Tantu di ateh namo janjang naiak dan tanggo turunnyo dek si pangka kini ko tantu dak amuah. Dan dak lo amuah ilang. Bana ko bantu. Karano basuo bak pituah urang tu, weh. Kok sakironyo balam nan malupokan jarek. Iyolah. Jarek tantu dak amuah balam. Atau kini. Dek karano janji memang iyo bakarang, dek padam iyo baukua namonyo. Iyolah, janji bakarang malah batapati. Iyo. Padam baukua malah balalui. Iyo, di nan sawaja iko kini, alhamdulillah. Ko bak ibaraik bajalan tu lah. Lah tibo di parantian, nah. Iyo. Nah, itulah. Ko bak ibaraik barayia, lah tibo di pulau. Iyolah. Cuma tingga mambongka muatan gitu. Iyo. Kan itu. Jadi kini ko, samanjalang muatan kito bongka di ateh namo parakai-parakai kapa lah sakiro-kiro. Iyolah. Tantu ado sifat dan pituahnyo di nan sawaja itu. Iyo. Jadi, caro dek salang mapangka kini tu tantu nan ka mamintak kito, tantu pituahnyo. Iyo. Nah, kan itu. Karano sifat barangkali lah dikarajokan. Iyolah. Malah dilaksanakan. Jadi, sacaro dek kito di ateh namo niniak mamak nan duduak sampar, nan tagak sapamatang, nan sawaja itu satiok anak kamanakan mamintak, tantu tantangannyo pambarian. Iyo. Satiok mandeh bapak bakandak, tantu diagiah. Iyolah. Kan itu. Batua kini, supayo sanang di dalam ati, nak sajuak di dalam kiro-kiro namonyo. Iyolah. Nan sawaja iko kini tantu kito agiahan sacaro manuruik adat. Iyo, palaksanaan dek Angku Rajo Basa, banyak kami mambagian. Iyo. Pandeka Rajo? Oh, manitahlah, Mak Rajo Basa. Sungguah pun Pandeka Rajo nan tasabuik namo, nan taimbau gala di awal kato nan sapatah di lahianyo. Iyo. Di batinnyo tantu ka Pandeka Rajo. Di ateh namo mamak nan babirian pun jo mandeh bapak. Ateh. Iyo. Nan salangkok ganoknyo. Jadi, samanjalang iko pintak dibari dan kandak dipatuahan, tantu dek kami kini ko untuak mamanuhi rukun jo syarat satantangan pituah ka diturunan di nan sawaja iko kini, tantu salangkok ganoknyo kito, bah. Iyolah. Nah, maruponyo, nan partamo sakali di ateh namo nan baunjuak babarihan, nan bagarih barantangan, dek niniak mamak pado takalo ari nan dahulu, lai kok lah itu tu hadir pado malam kini. Oh, lah sampai dek Mak Rajo. Dikatokan lah sampai dek Mak Rajo Basa. Iyo pihak kapado panitah Mak Rajo Basa nan ka tangah. Iyo di ateh namo pakarajaan di nan kini ko satantangan. Iyo dikatokan lah itu di Kampuang Tigo Wajah ko, insya Allah nan raso pihak kapado Miriam Malin Malelo mungkin lah iyolah basaru ngamak. Iyo, nan partamo itu. Nan kaduo, di ateh namo nan baunjuak bagarihan, barantangan. Katokanlah itu di dalam sifat pituah adat itu tu, wakatu managakkan cupak jo mufakat, itu tu kan ado anam palakaro kan, Be? Iyo. Jadi, ini mukasuik nan itu tu, nan partamo sakali lai ko lah baritahu baliak, nan kaduo lai ko lah manghadiri pado malam kini. Itu. Yo, kok mungkin raso itu lah, lai, yo. Lai. Tapi sungguah pun baitu lah bisi rancak di silo gah pangka. Iyo itu. Sabab beko bacak tadi. Oh, baliau Angku Malin Malelo. Lai. Sapatah kato nan ka disampaian kapado Malin Malelo, kato sapatah nan ka disampaian kapado Malin Malelo. Iyo pihak kapado panitahan urang tuo nan taunjuak kapado ambo, nan tarewa kapado kito nan basamo. Iyolah. Iyo di ateh namo pamintaan baliau, iyo aratinyo bana lah tu kini di ateh namo pituah nan baliau jatuahkan di wakatu ari nan dahulu. Iyolah. Iyo tantu kok nan tapawik tantu iyo batantu no tingganyo ro Malin Malelo. Iyo, iyo. Jadi di ateh namo Angku Rajo Bugih lai basilo tadi. Lah sampai dek, sakiro sampai. Sakiro sampai di Pandeka Rajo, namonyo iyo dek karano kami duo batigo tadi, yo. Di ateh namo nan katokanlah, nan manyilau di ateh namo bulian. Iyo, sungguah samantang pun baitu, Pandeka Rajo, saba, Pandeka Rajo. Yo, saba nanti. Siapo dulu tu? Kok nan nambah puru, apo yang tinggal lah sana? Hilang lai lah tantu rimbo. Anyuik tantu sungai kan mati lai basuo ka sawah. Anyuik, tengok lah. Kok di ateh namo Rajo Dana, mungkin lai lah tibo tu. Baiak caro padusi, baiak caro laki-laki, kan. Sakiro-kiro, Mak, nan di ateh namo pituah nan baranam tu, nan raso mungkin lai lah, Mak, lai. Lai lah malengkapi. Lai lah malengkapi. Taroklah, ado salah satu di antaronyo nan tak nampak, mungkin lai lah, Bapak, yo, lai. Lah, lah, lah. Jadi, sabab mangko bantu itu, kami tanyo di ateh namo niniak mamak. Dikatokan di saat kito managakkan cupak jo mupakek, itu tu kito kan samo duduak samparan, bah. Nah, kan itu namo lah. Samo suko nan mambari, suko nan manarimo. Iyo. Ternyato kini ko, ko baibarat lah mangirok ujuang daun, maurak paleh-paleh, istilah urang kito kan, ka dilapehan jo karilahan. Ka bakarilahan tantu jo mereka-mereka tu. Iyo, iyo, iyo. Karano baliau tu lah urang nan basusah payah, nan bakorban di ateh namo tanago, nan bakorban di ateh namo pamikiran. Kan itu namo dia. Kadang-kadang lah batakia cek mato, ha? Dek patuah ka adat, dek jujur ka pusako. Ha, kan itu lah. Dek karano kito ko bajanjang naiak, batanggo turun. Apo nan turun daripado sagalo niniak mamak nan baunjuak bagarian tadi ah, nan bagarih barantangan tadi ah. Nah, tu ah, dipatuhi sadoe. Nah, kan itu namo dia. Dek karano patuah ka sinan. Jadi, namun kami niniak mamak, kadang-kadang dalam masalah pambarian itu kapado anak kamanakan, kapado sagalo mandeh dan bapak dan urang sumando, itu kan dek karano manuruik adatnyo. Iyo, iyo. Manuruik adat istiadat. Nah, tu. Nah, lah dikawikan. Nah, tu. Jadi, namun kami manyampaikan bantuak itu. Nah, jadi, ternyato di saat akhir bantuak kini, tu mangko paralu bana itu. Ado karelaan andaknyo. Ado karelaan andaknyo. Supayo ado manfaatnyo. Nah, pado kamudian ari, kiro dek kito tu ndak tumbuah sakali-sakali dulu. Maka tiok sabanta, yo nak. Nah, jadi, kamudian daripado itu, dek karano pintak lai lah buliah, kandak lai lah balaku daripado sanak mamak dan urang sumando, namonyo sasuai manuruik parmintaan Malin Malelo tadi di ateh namo mandeh bapak. Takalo di ari nan daulu, ari elok, kutiko baiak, angin tanang, ombak salasai. Di sinanlah mangkok balayia kapa nan sabuah. Kalaluannyo bana lah tu kini pihak kapado anak. Dek sagalo mandeh bapak, kamanakan dek kami sagalo mamak, nan bagiah banamo Supino dek bapaknyo. Dan dek mamak nan bagiah gala si Rajo Sulaiman. Alhamdulillah, di ateh namo niaiknyo kapado nan baiak dek mamakai sunnah ka namo, alah lah barumah tanggo, lah manjadi salah seorang pamimpin. Alhamdulillah. Lah ijab jatuah kabul dijawab namonyo nah. Ijab nan dari mutawali, izin nan dari anak daro, kabua nan dari marapulai. Mangko itu tu lah sah sacaro manuruik agamo. Lah kawin sacaro manuruik adat. Dek karano ado pulo ni sasudah itu, ndak lo sanang di sacaro nan manuruik sarak tu sajo doh. Tumbuah pulo nawaitu dan niaik, innamal a'malu binniyat, daripado sagalo selang nan bapangka jumlah karajo nan baunjuang, katokanlah itu dek mandeh jo bapaknyo. Iyo nak mangacak pakajan baiak pulo, sacaro manuruik banagari. Jadi, nan pakajan baiak manuruik banagari itu tu ado duo tigo palakaro pulo. Ternyato nan dek kamanakan kito dan dek anak kito, tatampuah dek inyo tingkek nan kaduo. Mako dari itu, lah dihadirkan sapiah balahan karek kuduangan nan limo jangko di ateh rumah tanggo baiak nangko mancari bulek nan sagolek tipih nan salayang. Untuak palaksanaan pakajan baiak tu. Karano pakajan baiak tu karajo barek. Indak doh karajo ringan. Kalau nan barek, iyo basamo, mangkonyo ringan. Kalau nan sulik dek nan baiyo, mangkonyo mudah. Alhamdulillah, dengan sawajah itu lah talaksana pulo. Sainggonyo, bamintaklah sifat dan pituahnyo di saat itu kapado sagalo niniak mamak. Dan dari niniak mamak pintak babari kandak bapalakukan, ka manampuah pakajan baiak ka namonyo. Nah, tu. Sahinggo ditanamlah di sinan tu sagalo seksi-seksi sacaro nan manuruik adat, sacaro nan manuruik undang. Nah, kalau sacaro nan manuruik adat ditanam itu sagalo janang. Nah, tu. Kalau istilah caro urang dulu, cak tadi namonyo ditanam sagalo janang nan 12, nan diutamokan nan anam palakaro. Nah, tu. Jadi nan itu tu iyo bakabek, bapacik arek, baganggam taguah dek niniak mamak manurunan. Seandainyo di dalam palaksanaan itu tu, dek karano pakajan tu baukua, bajangko, babareh, babalabeh, bawakatu, basumbayang. Salamo ukuran nan diagiah dek niniak mamak untuak malaksanaan pakajan nan baiak tu, itu bapacik baganggam dek niniak mamak. Ternyato nan tumbuah di nan sawajah nan kapatang ko itu duo hari katigo. Jadi, di dalam duo hari katigo itu tu, seandainyo malang sakijok mato, mujua sapanjang hari, alun lapeh itu daripado ganggaman niniak mamak nan dulu. Nan manuruik adat nan sawajah itu. Dan kamudian daripado itu, dek karano niniak mamak ko, istilahnyo cadiak pangulu tak bakato. Bagak dubalang tak mamampeh. Runciang kumanti tak mancucuak. Ha, tu. Soalnyo, diagiah pulo suatu kaparcayaan dan diturunkan mandat kapado nan mungkin sarato patuik mangko batandalah katua umum di saat itu tu Angku Lareh namonyo, sacaro nan manuruik adat. Inyolah nan mangalola alek tu, mamantau alek tu, maju mundurnyo, elok baiaknyo alek tu, nan salamo nan tigo hari tu, mamintak kapado nan satu, jan sampai cacek binaso. Tu pantunnyo, Lareh tu. Terjadi malang sakijok mato, mujua sapanjang hari di dalam palaksanaan nan tigo hari tu. Hak bawenang Angku Lareh nah. Kok dihukumnyo, iyo, batarimo. Dah, pengen cari ndak tu? Itulah kawenangan inyo waktu itu diserahkan dek niniak mamak. Nah, jadi alhamdulillah, dek samo niaik lai ka nan baiak, cito lai samo ka nan elok. Tuan alah kayo sungguah. Pintak babari kandak bakalakukan. Baa hanyo di nan kini, di malam nan samalam kini. Kok bak bajalan, namonyo lah tibo di parantian. Kok bak balayia lah tibo di pulau. Mangko dari tu nan tapawik mintak dilapehan. Kok nan tatambang mintak dicabuik. Jadi namun pituahnyo di sinan. Sacaro dek kami ateh namo niniak mamak. Mungkin nan karilahan nan ka mamintak talabiah dulu. Baa mangko bantuak itu. Dek kami niniak mamak ko manusia biaso ka namonyo, kadang-kadang dek banyak mangecek, banyak salah. Lupo bagai ko dek lah tuo, sasek bagai ko dek lah mudo. Kadang-kadang tidak malatakkan sasuatu pado tampek. Kadang talantuang bagai dek ka naiak, tasingguang bagai dek ka turun. Kato lah itu mandeh bapak kami, inyo bakarajo barek, sadang susah, sadang payah lah tasuruah lo, sadang iko nan di awai baru, lah taparentahi lo. Jadi, kadang-kadang di sinan tu tarjadi silap jo gawa, kilaf jo kilafat. Dek kito sasamo manusia, Tuan Allah nan basifat kadim. Mangko dari tu, dek kami niniak mamak, Batua kami di dalam ko urang Malayu teh namo kini ko niniak mamak nan barateh tumbuah, tamasuak jo Sapiah Balahan nan batujuah urang tu, kadang-kadang ndak sempat hadir sadoe doh. Nah, ndak sempat hadir, kadang-kadang baganti-ganti. Nah, tu. Kok ndak hadir iko batigo, kok ndak hadir iko barampek. Kadang namo duo sabagai. Baa mangko bantuak itu? Karano kito manusia ko mampunyai hak dan kawajiban masiang-masiang. Talabiah-labiah takah kami jo Kumanti jo Angku Dubalang. Kami banagari duo, ha? Di siko kami salaku niniak mamak dan salaku mamak, mungkin di nagari kami nan sabalah kami mandeh bapak urang, urang sumando urang. Iya, iya. Tumbuah lo nan elok jo nan baiak di sinan tu, indak mancago lo nan sumando, jan kecek urang sumando labiah buruak kami ko. Iya. Ah, itu lo dari kan, ha? Jadi, kadang kok basobok nan sunek jo nan wajib, nan pantiang jo nan paralu, iyo tapaso babagi saketek. Tapi namun kami ado pulo sifatnyo sinan mamakai. Nah, tu. Kok ujan kami, insya Allah, mudah-mudahan lai ka bapayuang di ateh. Kok lacah lai ka batungkek karih. Kok kalam lai ka basuluah lokok. Kok usua dipakai, cabuah dibuang. Ha, tu lah. Usua kami, iyo banampakan kok mati kubua nah. Bajalehan kok ilang rimbo nah. Banyatoan kok anyuik sungainyo. Ha, tu lah. Istilahnyo bapayalah batinggalah pulo kami di nan sabananyo. Jadi, kapado mandeh bapak, kapado kamanakan, kapado urang sumando dan ka mandeh-mandeh kami, sakironyo kami ndak rutin tiok tumbuah nampak doh. Jangan sampai di sinan tu bersalah duga. Ha, tu, jangan sampai bersalah duga. Kadang-kadang memang iyo pantiang pulo bagai. Ha, tu. Contoh cuma bukan lamari tu. Di rumah awak bana baralek pai ka Payakumbuah Itam, pi mananta anak namo nah, pi marimbun ico kamari pulo. Iya. Sato lah takah Kumanti balo baitu lo. Tahu lah pajan itu nah ka apo itu nah. Ka salatan itu nah. Ado weh, tu lah. Jadi kok lah ado jalan badu tigo tu ka lamari tu kami di dalam. Jadi di ateh kekhilafan kami, di ateh kealfaan kami, di ateh kesilapan kami, di ateh namo niniak mamak, dan di ateh usua kami. Iyo bagiah kami mooh nyo lah. Dek mandeh bapak jo urang sumando. Ka bapo kiro-kiro gek? Lah sampai dah dulu. Pendek sajo. Jadi, kato sampai dah dulu, basa namonyo, katokanlah kini tu sapihak kapado kami di ateh namo sapangkalan. Iyo di ateh namo mandeh bapak urang sumando jo mandeh-mandeh ka namo. Kok di nan sawaja itu mungkin sabalun Angku Rajo Basa nan babidian mamintak maaf, kami lah talabiah dulu mamaafkan itu. Dan salampih daripado itu tantu pun sacaro dek kami lo lah. Iyo. Di ateh namo sapangkalan. Mungkin di ateh kadatangan kok kurang tasapo sagalo macam lo. Jadi, samo-samo kito mamaafkan di nan sawaja itu nah. Angku Rajo Basa. Alhamdulillah, kalau dek kami di ateh pintak lai buliah, kandak lai balaku, kato sapatah nan mananti, rundiang sabuah nan batunggu di nan sawaja itu namonyo nah. Iyolah. Angku manyanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Baa mangko bantuak itu? Karano dek kito kini kito habisi pado malam kini, iyo, tantu mungkin bisuak kok tibo lo ciek lai kito tagak lo baliak. Iyo, iyo, iyo. Kan baitu. Jadi, di saat kito managakan baliak nanti, kito ndak susah doh lai. Nah, kito ndak payah lai doh. Karano lai tabiaso namonyo dek adek kito pakai. Nah, manuruik pusako kito lahiakan. Itu namonyo doh. Nah, jadi, tunggu di nan sawaja itu. Caro dek mandeh-mandeh kami ka bapo ko lagi aru ancak kami, kami danga pulo bunyi nan sapatah tu mah. Iyo. Ah, tu ah. Bapo tu lai ka samo-samo maafkan itu tu nah. Ya, kan namo kehadiran pado angku niniak mamak tu kadang-kadang ukuran tibo tigo lah, kiro-kiro kan. Antah iyo ciek baliau tibo, ane ka samo mamaafkan di ateh namo Katolik lah. Kok kalau lain kok apo sagalo macam, itu nah mintak nan sarupo mandeh, kiro-kiro. Kalau bisi-bisi, lai ka mamaafkan itu, kato. Lah, dari amuni, terus, ya. Alhamdulillah. Dan kemudian daripado itu, nan tambahannyo sacaro nan manuruik adat tumbuah di nan sawaja iko, kok iyo nan tapauik, nan ka dilapehan, nan tatambang, nan ka dicabuik namo. Ah, itu tantu adatnyo mangato pusakonyo manuruik. Nan dikecekan adatnyo nan tasabuik wakatu malam kito ko maimpang kampuang di sinan tu, sagalo nan alah dipacik diganggan dek niniak mamak pado malam itu sampai ari tarakhirnyo, itu kan tasabuik, kok tapauik babari makan, kok nan lapeh kan ka baciciri. Jadi, nan mukasuik lapeh pado ari kini. Jadi, nan diciri-ciri jo pusako e. Kok nan adat e takambang. Nan dikecek pusakonyo batua itu diciri-ciri. Katolah sacaro nan manuruik adat dek kito. Mungkin mandeh bapak lai lah paham di bidang itu nah. Ha, tu. Pun baitu juo sacaro dek janang nan padusi mungkin lah samo mangarati. Kalau sacaro dek kito tumbuah di tingkek janjang nan kaduo ko, kan baitu namo urang. Ya. Itu iyo balapeh jo jamba baliak nah. Ha, tu. Balapeh jo jamba, apo nan tarupo dek kito dalam palaksanaan wakatu pakajan baiak tu, kato lai tu, tu limo no palakaro nah. Iyo, iyo, iyo. Mano nan limo palakaro nan marupoan kapado nan kito sabuik, nan kito laksanaan. Mulai samanjak dari ampiangnyo, kamaloyangnyo, buah kubangnyo, pisangnyo, kan baitu namo urang. Iyo, iyo. Sampai ka anu, buah kubang. Iyo, buah kubang. Ah, iyo, pura-pura ayam. Iyo. Itu nan sabananyo. Jadi, nan kito laksanaan takait daripado undang itu nan sabananyo. Jadi, jo itu dilapehan sagalo saketek. Itu jamba namo. Kemudian dituruikan pulo saketek, macam tadi namo, jo silansari kan itu. Iyo, tapi iyo, nan mungkin sarato patuik lain nan manuruik adat. Jan sampai kalua daripado jalur adat. Kadang-kadang ado kami danga bagai kalua lo dari jalur itu bagai. Ah, tantu dak makin ado kito lai malabihi ancak-ancak. Ah, batarget lo itu sabananyo dak buliah tu. Jan sampai malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Iyo, iyo. Ah, tu nan kami minta nah daripado sayo. Pakailah syariat nan sacaro nan manuruik adat. Nan itu tu. Ah, tu. Tu nan partamo. Jadi, kalau nan itu barangkali kami sarahan sajo kapado si pangkalan sado nah, untuk mamanuhi itu. Kemudian daripado itu, di dalam kito malaksanaan pakajan baiak ko ah, namoe baralek lah ka namoe, tantu bakawan-kawan. Iyo. Banyak bailia bamudiak, ateh babaruah, bahadirkan sapiah balahan karek kuduang dunsanak, famili karib jo karabek. Kan tu namoe bah. Untuk menghargai itu, untuk menghormati itu, elok alek dek dibawo naiak. Iyo. Kan itu mulia alek dek dibawo makan. Iyo. Kan itu lah. Mungkin untuk menghadapi itu tu lah, mungkin dak cukuik dek punyo kito sajo. Iyo, iyo. Ha. Sabab sakayo-kayo urang maadoan alek, mungkin urang nan paliang bansaik satu mampatenggangkan. Dan sabansaik-bansaik urang baralek, dak mungkin pulo nan kayo tidak akan turun tangan. Ha, tu. Sabab itu gunonyo dek kito bermasyarakat banagari. Tu nan dikecekan dek kito ko cupak tatagak diisi, limbago dituang, adek dipakai. Ragi takambang nan kito tiru, cupak tatagak nan kito isi. Itu nan buat itu. Jadi sakironyo ado dek kito si pangkalan tumbuah di nan sawajah iko ko di ateh namo, salang jo pisalang, katokanlah itu sanduak sakarek ataupun sendok nan sabatang, ataupun pinggan nan sabuah. Ado dek kito nan tapakai, punyo sanak famili kito, punyo masyarakat kito. Seandainyo tarjadi malang sakijok mato, mujua sapanjang ari ndak disangko kito bakawan-kawan dek tangan banyak ka namoe, kok ilang salah ciek. Dapeklah ditakuan. Jan diantaan se punyo kawan nan kurang. Ha. Sabab adeknyo baitu. Kok elok kito japuik, salamaik kito pulangan. Kok rusak kito salang, dipaelok pulo baliak kito maapo, kito mantaan. Adek japuik bakumbalian, adek salang bapulangan. Adek ilang tolong ganti, kok sumbiang titik. Ha, tu. Tu nan biasonyo caro dek kito. Supayo baa? Tumbuah dek kito sakali lai nanti bakecek tadi, ndak ka mungkin kito bakacukupan se saduo ro. Tumbuah kito manyalang sakali lai, iyo, nyo pakai dek si anu, si anu nan kito. Padahal lai dak ko. Jadi kito maambek nan bantuak itu. Jan sampai merenggangkan silaturahmi. Jan sampai merenggangkan silaturahim ulah dek sendok nan sabuah. Ha, tu ah. Ulah dek sanduak nan sakarek. Ha, tu ah. Kadang-kadang amuah abih lo hablum minannas dek bagai. Ha. Mulai semenjak dari dapua sampai ka tapi ni tujuah macam itu. Padahal sendok nan ilang ciek nyo. Aku nan bakanam bana dek kami niniak mamak. Ha, tu. Kemudian daripada itu, di dalam kito malaksanaan pakajan baiak ko, cek tadi nan mampakai ndak pakaian biaso kito pakai tu. Memang sacaro manuruik tingkek aleknyo, manuruik pakaian nan biaso. Mungkin kito basalang pulo, kok nan itu mungkin lah putuih paretongan dek si pangkalan nah. Tu mungkin kok janji, tolong tapati. Ikara uni buek pakai. Bako lah lapeh nan dek awak, bako kok bajanji 10, bako lah bakurang elok. Dak jadi 10, sambilan kanai bayia, sampai kalau kami caliak dak salasai dunia, dak rancak lai. Aja rumah sudah paek badagang bako. Minyak abih samba tak lamak. Nak jan tarjadi nan bantuak itu. Tu dek kami sakadar manganan dek kapado sagalo niniak mamak, kapado silang nan pangka jumlah kalabiahan bajunjuang ni lah. Nah, jadi, nan kini ko, dek kami, dek kanuku jangkonyo lah sampai pado malam kini, di kini kito lembur sado dulu. Diucapkan dulu jo bismillah, kini alhamdulillah rabbil alamin. Jadi, kok sakironyo ado kurang ka ditukuik, setan ka dibilai, kok ado lupo ka dikanan, nah, itu manyarahlah kami kapado baliau-baliau. Baliau Bapak. Jadi, untuk pelaksanaan terakhir, mungkin kami ka mandanga berita saginyo dulu, nah. Iya, iya. Baik, baik. Tapi namonyo ko, buek lah. Iya. Kan namonyo, lepas itu, dicaliak sukek padi, ya, itu mandanga berita saginyo. Ya, dah lah. Anu, dia Bapak, nah. Di Baitul Mak, Ustaz, kalau gampang nggak sabatah kato ka bang, ya. Jadi? Yo, dek karano dikatokan kok nan pituah ka tu namonyo. Iyolah. Artinyo bana lah tu kini kok di ateh namo pakarajaan kini kan lah dilembur, Pak. Iyo, iyo. Di kini ko, yo dek karajo duo tigo namo, eh. Iyo. Kok diansua se sacaro manuruik nan apo, apo yo, Mak? Yo istilah kok bak, oh, nagari, eh? Iyolah. Mukak kado, ah. Iyolah. Kok kito suruah ansua se dek kamanakan itu bapo gitu dulu. Iyolah, mungkin sudah dapati nan tu. Iyo, itu kena lihat. Jadi kami caliak se kacik jo duo, kini tadi boleh jo nak darung mancaliak itu, ya. Ah, iyo. Iyo. Ada leh. Ah, iyo. Buka dulu, nanti ada kalau kau tekan ada itu. Boleh tekan dulu. Itu lah duo buah, Pak. Ini senang kat barek sih. Ah, ambil pena. Ambil pena. Buka je, dek tengok ciek, dek sumpah ciek kan. Oh, dak betu nah, saudara. Itu nan raso mungkin lah jo patuik saduo gilo nah. Iyo. Di kini lah dak ka baduo jo batigo yo, Mak. Iyo. Mak kini dak lai tarigo lai duduak basamo yo, weh. Tarigo rintok lai di siko dak bari ka tangah, wari lai kok di siko, kok di sinan, eh. Apo sakiro-kiro dak maling yo. Itu dah lah, itu lo kebenaran daripado mamak kito yo. Apo lah kau tangah ko lah? Itu lo, Kak. Ah, yo. Itu nak caro kue. Kalau disuruh ka dek. Limo kali limo puluah. Sulaiman, anak daro dulu kan. Yo. Ah, itu nak caro tugas kito dulu. Itu jodoh dari sebelah sana. Ah, yang ketiga kan, gini. Ah, buka, buka. Mano nan ka rancak. Yo. Yang pokok di luar batas. Yo. Jadi, buka, buka pasang. Di luar garis, Pak. Ah, di luar garis, Pak. Kalau dua, dua, dua. Kalau tu dah kaya. Buku kan ada tak? Dah lah, ya, adil dulu nah. Bukan. Ni lama ya, dek, kan dah lebih tinggi. Bak mau mulai bak kan dah. Jadi kata bak mulai sudah ni kok galak-galak jak dari pertama sampai akhir ke ibu tu. Sekarang ko. Anak daro, anak buah. Apa dia, Pak? Apa, apa? Teman siapa? Apa, apa, apa? Kau kecil je, Pak. Jadi lama. Kita boleh. Kita buka itu. Buka, buka aja. Alah, pakaian jo Sulaiman. Iya. Kami sini, Pak. Lain tu Bang Haji dia, Sulaiman, ya. Cubo kalua. Oh, jadi mungkin dia tunjuk dia kalau dia. Iya, boleh, boleh. Dia ada tumbuah pusako banyak, pusako, pusako banyak tumbuah, tumbuah sudah iko kini, ya. Dia sasuai lo mungkin dia katakanlah. Sacaro dek sapangkalan kini kok nan iko kan ka dikarajoan juo, bah. Iya. Cuma yo dek dari awal sampai akhirnyo di ateh namo karajo nan kini ko mah tadi tagak ai jo mupakaik, rabah ai jo karilaan. Kok dapek di nan siko tantu kito barila-rilaan. Jadi nak di nan sawaja itu, yo dek karano lah salasai nan ateh namo karajo kito nan sawaja iko kini namo pandai karajo. Oi, yo nak mintak yo dibacoan doa salamaik sarato doa kasyukuran lah, dalam artian kini ko lah. Iyo, ka di angku pandai karajo tarabik ina di pangka lah sampai dek angku malelo. Lah sampai. Dikatokan lah sampai dek malelo, kok sapanjang buah panitah malelo nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Iyolah. Tapi sungguah samantang pun baitu, iyo nak capek sampai, nak lakeh tibo. Dek karano kito lai duduak jo nan tuo, sarato baliau Angku Malin, iyo saba nanti malelo. Saba nanti apo karajo? Oh, baliau Angku Dubalang, tarimo kasih. Ayo. Ka sapatah kato nan ka dipulangkan kapado Angku Dubalang, iyo kato sapatah nan ka dipulangkan kapado Angku Dubalang, pihak kapado panitahan sidang nan bapangka. Iyo. Iyo nan taunjuak kapado ambo, nan tarewa kapado kito nan basamo. Iyo satantang karajo di nan kini ko, iyo supayo nak tasanda ka nan gadang, nak takaliang ka nan dalam. Iyo nak mintak dibacoan doa salamaik jo doa kasyukuran. Lah sampai. Jadi, tu lah sampai dek mereka karano kito lai duduak jo Angku Malin namo. Dia mintak. Rancak mano? Boleh Angku Malin. Kita Angku Malin. Iyo. Sekarang, pasal kito disampaikan ka Angku Malin, siap masuk kedengaran. Mulai mangkalaukan satantang pakajian nan nak ka. Kajian itu lah dilaksanaan dari awal sampai akhir malah dilaksanakan. Jadi kini panutuiknyo nak mintak dibacoan ayat Fatihah. Itu disampaikan Tuan. Lah sampai dek Angku Sadonyo Rajo. Iyo, piti Angku Sadonyo Rajo, ambo lah duduak itu nanti saba. Angku lah baco. Hah? Angku lah baco. Kejap ganti-ganti gitu. Ah, kini dek lah Angku, boleh dah. Dia lah agak karang. Aku betul lah. Ah, betul-betul lah. Ah, iyo. Ayo, manampuang tu nah, Malin. Iyo tu. Astagfirullahaladzim. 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 Liridai subhanallahi ta'ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa lil muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat sayyidul kirami. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Amin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Wa salli wa sallim ala ilaha illa yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha min jami'i innaka a'la darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabdal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najata minan nar wal ikhwa indal hisab. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا. آمين، آمين يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ألف بينهما كما ألفت آدم وحواء، وكما ألف بينهما يوسف وزليخا، وكما ألف بينهما محمد صلى الله عليه وسلم خديجة الكبرى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك اللهم يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. إلهي فضلك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. الفاتحة. آمين، آمين، آمين. فيها سبحانك اللهم تحياتهم فيها سلام، وآخر دعواهم والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله. Cubo kini kami lapeh jati nan suci samak dulu, yo. Oh, iyo, kami tu serak, Lin. Tengok kito minta bulek-bulek, bako saparuah sipek. Jadi kini kito juo bagadang ati, apo ati se lah kito malapeh baliau nan babini lah. Suci jo muko nan janiah. Jadi kalau baitu jo, assalamualaikum se kami apo. Tasabuik murak selu ko, mak nyo mandeh malu nak tagak. Tadi sampai pada turak selu ko leh. Lah, makasih jo, Mak. Eh, sama-sama. Tadi apa nek dulu oyong bak pucet. Iyolah, Kak. Karajo susah, buek dek laki. Ah, iyo. Pengaruh Pak Ustaz. Oh, bagaimana ni? Ini sepatah kato ka disampaikan kapado malino-lino, kato sepatah ka disampaikan kapado malino-lino. Di ateh namo pamintaan malino-lino malah samo kito lakukan. Iyolah. Batua nyo bini kini sakiro iyo ado niat mukasuik, iyo lah bari katangahkan lai malino-lino. Lah sampai di Pakarajo. Lah sampai. Lah sampai di Pakarajo, namonyo di Pakarajo tu kami katangahkan di Pakarajo. Yo. Bilo ka Pakarajo? Namonyo Pertama, kato nak disampaikan kepada kita, kami kato sepatah nak kini. Yo, mulo hari nan dahulu, hari elok, kutiko baiak, angin tanang, bak salakai. Kamanakan sacaro dek sagalo mamak, anak nan bapak, nan banamo si Tino, nan bagala Rajo Sulaiman, mah, salamaik nikah kawin. Salain nan daripado itu, ruponyo mah kami pulo nak mangacak pakajan baiak sacaro adaik di dalam nagari. Kalau dahulunyo kan biasonyo janji bakarang batapati, padan lupo balalui. Sungguah di malam nan samalam kini ruponyo lah ukuran padan nan balalui. Lah karangan janji nan batapati. Dalam artian di ateh namo niat nan mukasuik di sore tu, insya Allah lai lah salamaik kan baitu. Salain nan daripado itu, Pandeka Rajo, iyo bak itu, nah. Kok tatambang tantu nak mintak dibukak. Tapawik, takabek nak mintak dilapehkan, tumbuah nan macam ko kini. Yo kok dulu tagaknyo bapakek, tantu rabah bakirilan. Yo kalalunyo bana lah tu kini, nan katukuak katambahnyo tantulah sifat kikuanyo dengan sajo itu. Itu nan niat mukasuik sabananyo, Rajo. Oh, lah sampai dek. Jadi banyak kalau lah sampai. Iyo, dikatokan lah sampai dek kumbali-malelo, dikumbalikan pulo kato sapatah pado umpang malelo. Apolah kato nan ka dikumbalikan kapado malelo-malelo? Iyo, pihak kapado panitah malelo-malelo nan ka tangah, nan tadi nan ka tangah, tabuah ka tangah-tangah, itulah kato sabananyo. Iyo. Iyo, kalau dulu bana lah tu kini, takalua ari nan dahulu, ari elok kutiko baiak, angin tanang, ombak salasai. Mangkok baiyo batido-tido molah kito antaro mamak jo niniak mamak. Iyolah. Di ateh namo pakarajaan nan kito karajoan di nan malam di nan kini ko. Iyo. Bato hanyo di nan kini, insya Allah, lai lah salamaik dari awal sampai akhir. Iyo. Bato hanyo di nan kini, kok nan tatambang tantu iyo ka dibutuik. Iyolah. Kok nan tapawik ka samo kito lapehkan. Iyolah. Jadi nan nak mintak sipek pitua kan baitu, Baliau? Iyo. Oh, Baliau, Baliau, Baliau. Iyolah. Iyo, supayo nak capek sampai, nak lakeh tibo, iyo kito mintakan ka nan tuo ni. Iyo, samintak ambo malalui Pandeka Rajo kapado angku niniak mamak kito. Oh, Baliau, Angku Dubalang Panglima Rajo. Kesempatan satu yang dipulangkan kapado Angku Dubalang Panglima Rajo, iyo pihak kapado panitah sadang bapangka, tantang jo mukasuik. Iyo, aratinyo kok barek-barek bisiak malah samo kadangaran. Kok imbau lai lo makalampuan lai. Bato hanyo di nan kini, iyo jawek jo bayia ko jako ingka Angku Dubalang. Sudah sampai dah, Pak. Sudah sampai. Sudah sampai dah. Iyo. Rancana. Apolah kato nan disampaikan. Yo, setelah itu, cara ini mukasuik, dek silamo bangka, yo, caro nan alek, dek ko mulai lancar, yo, sampai akhir. Iyo. Nah, jadi kita, jadi kita balik ke dalam. Iyo. Kok nan tatambang ka dibucik, nan takabek ka dibucik. Itu urang ka dimintaan dari kita. Sampai deh. Sampai. Tadi tu lah kato nan sabananyo, bagi urang nan tahu ni, kok tu, mayo tu buku urang ko. Jadi lah, buku ini, yo, kok tu tambah, kok uji cepat. Nan minta tarik ko pen, kan itu ni. Jadi, sipek pintuanyo minta kapado kito nan babirian. Babirian. Basamo Angku Rajo nan Putiah. Saba, Mbak. Ambo ado duduak di nan tu. Baliau Angku Rajo Basa. Iyo, sampaikanlah ka baliau tu. Terus patah dipulang kapado Angku Rajo Basa, pulang kato nan ka dipulang kapado Angku Rajo Basa, iyo, malalui panitahan nan dari Sumbaga tadi. Malah, lah kito danga. Jadi, ruponyo di nan sawaja iko kini, turunyo tagak jo mupakaik, rapaknyo jo karilah. Iyo kok tatambang mintak diujuik, jo tapawik mintak dilapehan. Jadi sipek pituahnyo mintak kapado kito. Dek bari nan ko jawab kito. Lah sampai dek Kumandan Batuah. Lah sampai. Dikatokan lah sampai dek Kumandan Batuah, namonyo apolah nan manjadi buah papayahan dek Kumandan Batuah. Manuruik daripado panyampaian salampan jumlah karajo lah sampai kapado kito. Kok elok malah kito nanti. Iyolah. Kok ruponyo lah sampai. Iyolah. Jadi kini ko ruponyo dek salampan ka jumlah karajo nan bajunjuang, dek karano iko ko ditampuah sacaro nan manuruik adat. Iyo. Tantu di ateh namo janjang naiak dan tanggo turun, dek si pangka kini ko tantu dak amuah dan dak lo amuah ilang. Bana nan ko bantu. Karano basuo bak pituah urang tuo kito, weh. Kok sakironyo balam nan malupokan jarek. Iyolah. Kalau jarek tantu dak amuah malupokan balam. Atau kini. Dek karano janji memang iyo bakarang, dek padam iyo baukua namonyo. Iyolah. Janji bakarang malah batapati. Iyo. Padam baukua malah balalui. Iyo di nan sawajah iko kini, alhamdulillah. Ko bak ibarat bajalan tu lah. Lah tibo di parantian. Nah. Iyo. Nah, itulah. ko baraia lah tibo di pulau. Iyolah. Cuma tingga mambongka muatan je tu. Iyolah. Kan itu. Jadi kini ko, samanjalang muatan kito bongka di ateh namo parakai-parakai kapa lah sakiro-kiro. Iyolah. Tentu ado sifat dan pituahnyo di nan sabagai itu. Iyo. Jadi, caro dek salang bapangka kini tu tentu nan ka bamintak kito, tentu pituahnyo. Iyo. Nah, kan itu. Karena sifat barangkali lah dikarajokan. Iyo. Malah di sana. Jadi, sacaro dek kito di ateh namo niniak mamak nan tagak samparan, nan tagak sapamatang, nan sabagai itu, satiok anak kamanakan mamintak, tentu tantangannyo pambarian. Iyo. Satiok mandeh bapak bakandak, tentu diagiah. Iyolah. Kan itu. Batua kini, supayo sanang di dalam ati, nak sajuak di dalam kiro-kiro namuah. Iyolah. Nan sabagai iko kini kan tu, kito agiahan sacaro manuruik adat. Iyo, palaksana dek Angku Rajo Basa, banyak kami namo duit. Iyo. Pandeka Rajo? Oh, manitahlah, Mak Rajo Basa. Sungguah pun Pandeka Rajo nan tasabuik namo, nan taimbau gala di awal kato, nan sapatah di lahianyo. Iyo. Di batinnyo tantu ka Pandeka Rajo. Di ateh namo mamak nan babirian pun jo mandeh bapak. Ha, tu. Iyo. Nan salangkok ganoknyo. Jadi, samanjalang iko pintak dibari dan kandak dipakuan, tantu dek kami kini ko untuak mamanuhi rukun jo syarat satantangan pituah ka diturunan di nan sabagai ko kini, tantu salangkok ganoknyo kito, bah. Iyolah. Nah, maruponyo, nan partamo sakali di ateh namo nan baunjuak babarihan, nan bagarih barantangan, dek niniak mamak pado takalo ari nan dahulu, lai kok lah itu tu hadir pado malam kini. Oh, lah sampai dek Mak Rajo. Dikatokan lah sampai dek Mak Rajo Basa, iyo pihak kapado panitah Mak Rajo Basa nan ka tangah, iyo di ateh namo pakarajaan di nan kini ko satantangan, iyo dikatokan lah itu di Kampuang Tigo Waja ko, insya Allah nan raso pihak kapado Miriam Malin Malelo mungkin lah iyolah basaru ngamak. Iyo, nan partamo itu. Nan kaduo, di ateh namo nan baunjuak bagarihan, barantangan. Katokanlah itu di dalam sifat pituah adat itu tu, wakatu managakkan cupak jo mufakat, itu tu kan ado anam palakaro kan, Bang? Iyo. Ah, jadi, nan mukasuik nan itu tu, nan partamo sakali lai ko lah baritahu baliak, nan kaduo lai ko lah manghadiri pado malam kini. Ah, itu. Yo, kok mungkin raso itu lah, lai, yo. Lai. Tapi sungguah pun itu lah bisi rancak di silau ka pangka. Ah, iyo itu. Sabab beko bacak tadi. Oh, baliau Angku Malin Malelo. Lai. Sapatah kato nan ka disampaian kapado Malin Malelo, kato sapatah nan ka disampaian kapado Malin Malelo. Iyo pihak kapado panitahan urang tuo nan taunjuak kapado ambo, nan tarewa kapado kito nan basamo. Iyolah. Iyo di ateh namo pamintaan baliau, iyo aratinyo bana lah tu kini di ateh namo pituah nan baliau jatuahkan di wakatu ari nan dahulu. Iyolah. Iyo tantu kok nan tapawik tantu iyo batantu no tingganyo ro Malin Malelo. Iyo, iyo. Jadi di ateh namo Angku Rajo Bugih lai basilo tadi. Lah sampai dek. Lah sampai. Lah sampai dek Pandeka Rajo, namonyo iyo dek karano kami duo batigo tadi, yo. Di ateh namo nan katokanlah nan manyilau di ateh namo bilian. Iyo, sungguah samantang pun baitu, Pandeka Rajo, saba Pandeka Rajo. Yo, saba nanti. Siapo dulu tu? Kok nan nambang puru, apo yang tinggal lah sana? Itu. Ilang lai lah tantu rimbo. Ni, itu anyuik dalam sungai kan, mati lai basuo ka saluang. Nah, ni, tengoklah. Kok di ateh namo Rajo Danau, mungkin lai lah tibo tu. Baiak caro manghalusi, baiak caro malaki-laki, kan. Sakiro-kiro, Mak, nan di ateh namo pituah nan baranam tu, nan raso mungkin lai lah, Mak, lai lah malengkapi. Lai lah malengkapi. Taroklah, ado salah satu di antaronyo nan tak nampak, mungkin lai lah, Bapak, ya, lah. Ah, lah, lah. Jadi, sabab mangko bantu itu, kami tanyo di ateh namo niniak mamak. Dikatokan di saat kito managakkan cupak jo mupakek, itu tu kito kan samo duduak samparan, bah. Ha, kan itu nan murah. Samo suko nan mambari, suko nan manarimo. Iya. Ternyato kini ko, ko baibarat lah mangirok ujuang daun, maurak paleh-paleh, istilah urang kito kan, ka dilapeh jo karilahan. Aka bakarilahan tantu jo mereka-mereka tu. Iya, karano baliau tu lah urang nan basusah payah, nan bakorban di ateh namo tanago, nan bakorban di ateh namo pamikiran. Kan itu namo dia. Kadang-kadang lah batakia cek mato, ha? Dek patuah ka adat, dek jujur ka pusako. Ha, kan itu lah. Dek karano kito ko bajanjang naiak, batanggo turun. Apo nan turun daripado sagalo niniak mamak nan baunjuak bagarian tadi ah, nan bagarih barantangan tadi ah. Nah, tu ah, dipatuhi sadoe. Nah, kan itu namo dia. Dek karano patuah ka sinan. Jadi, namun kami niniak mamak, kadang-kadang dalam masalah pambarian itu kapado anak kamanakan, kapado sagalo mandeh dan bapak dan urang sumando, itu kan dek karano manuruik adatnyo. Iya, iya. Manuruik adat istiadat. Ha, tu. Nah, lah dikawikan. Ha, tu. Jadi, namun kami manyampaikan bantuak itu. Ha, jadi, ternyato di saat akhir bantuak kini, tu mangko paralu bana itu. Ado karelaan andaknyo. Ado karelaan andaknyo. Supayo ado manfaatnyo. Nah, pado kamudian ari, kiro dek kito tu ndak tumbuah sakali-sakali dulu. Mako tiok sabanta, ya nak. Nah, jadi, kamudian daripado itu, dek karano pintak lai lah buliah, kandak lai lah balaku daripado sanak mamak dan urang sumando, namonyo sasuai manuruik parmintaan malelo-malelo tadi di ateh namo mandeh bapak. Takalo di ari nan dahulu, ari elok kutiko baiak, angin tanang ombak salasai. Di sinanlah mangkok balayia kapa nan sabuah. Kalaluannyo bana lah tu kini pihak kapado anak. Dek sagalo mandeh bapak, kamanakan dek kami sagalo mamak, nan bagiah banamo Supino dek bapaknyo. Dan dek mamak nan bagiah gala si Rajo Sulaiman. Alhamdulillah, di ateh namo niaiknyo kapado nan baiak dek mamakai sunnah ka namo, alah lah barumah tanggo, lah manjadi salah seorang pamimpin. Alhamdulillah, lah ijab jatuah kabul dijawab namonyo nah. Ijab nan dari mutawali, izin nan dari anak daro, kabul nan dari marapulai. Mangko itu tu lah sah sacaro manuruik agamo, lah kawi sacaro manuruik adat. Dek karano ado pulo niaik sasudah itu, ndak lo sanang di sacaro nan manuruik sarak tu sajo doh. Tumbuah pulo nawaitu dan niaik, innamal a'malu binniyat, daripado sagalo selang nan bapangka jumlah karajo nan baunjuang, katokanlah itu dek mandeh jo bapaknyo. Iyo nak mangacak pakajan baiak pulo sacaro manuruik banagari. Jadi, nan pakajan baiak manuruik banagari itu tu ado duo tigo palakaro pulo. Ternyato nan dek kamanakan kito dan dek anak kito tatampuah dek inyo tingkek nan kaduo. Mako dari itu, lah dihadirkan sapiah balahan karek kuduangan nan limo jangko di ateh rumah tanggo baiak nangko mancari bulek nan sagolek, tipih nan salayang. Untuak palaksanaan pakajan baiak tu. Karano pakajan baiak tu karajo barek. Indak doh karajo ringan. Kalau nan barek, iyo basamo, mangkonyo ringan. Kalau nan sulik dan nan baiyo, mangkonyo mudah. Alhamdulillah, dengan sawajah itu lah talaksana pulo. Sainggonyo bamintaklah sifat dan pituahnyo di saat itu kapado sagalo niniak mamak. Dan dari niniak mamak pintak babari, kandak bapalakukan, ka manampuah pakajan baiak ka namonyo. Nah, tu. Sahinggo ditanamlah di sinan tu sagalo seksi-seksi sacaro nan manuruik adat, sacaro nan manuruik undang. Nah, kalau sacaro nan manuruik adat ditanam itu sagalo janang. Nah, tu. Kalau istilah caro urang dulu, cak tadi namonyo ditanam sagalo janang nan 12, nan diutamokan nan anam palakaro. Nah, tu. Jadi nan itu tu iyo bakabek, bapacik arek, baganggam taguah dek niniak mamak manurunan. Seandainyo di dalam palaksanaan itu tu, dek karano pakajan tu baukua, bajangko, babarih, babalabeh, bawakatu, basumbayang. Salamo ukuran nan diagiah dek nenek mamak untuak malaksanaan pakajan nan baiak tu, itu bapacik baganggan dek nenek mamak nah. Ternyato nan tumbuah di nan sawajah nan kapatang ko itu duo hari katigo. Jadi, di dalam duo hari katigo itu tu, seandainyo malang sakijok mato, mujua sapanjang hari, alun lapeh itu daripado ganggaman nenek mamak dulu. Nan manuruik adat nan sawajah itu. Dan kemudian daripado itu, dek karano nenek mamak ko, istilahnyo cadiak pangulu tak bakato, bagak dubalang tak mamampeh, runciang kumanti tak mancucuak. Ha, itu. Soalnyo, diagiah pulo suatu kaparcayaan dan diturunkan mandat kapado nan mungkin sarato patuik mangko batandalah katua umum di saat itu tu Angku Lareh namonyo, sacaro nan manuruik adat. Inyolah nan mangalola alek tu, mamantau alek tu, maju mundurnyo, elok baiaknyo alek tu, nan salamo nan tigo hari tu, mamintak kapado nan satu, jan sampai cacek binaso. Tu pantunnyo, Lareh tu. Terjadi malang sakijok mato, mujua sapanjang hari di dalam pelaksanaan nan tigo hari tu. Hak bawenang Angku Lareh nah. Kok dihukumnyo, iyo, batarimo. Dah, pengen cari ndak tu? Itulah kawenangan inyo waktu itu diserahkan dek niniak mamak. Nah, jadi alhamdulillah, dek samo niaik lai ka nan baiak, cito lai samo ka nan elok. Tuan alah kayo sungguah. Pintak babari, kandak bakalakukan. Bato hanyo di nan kini, di malam nan samalam kini. Kok bak bajalan, namonyo lah tibo di parantian. Kok bak balayia lah tibo di pulau. Mangko dari tu nan tapawik mintak dilapehan. Kok nan tatambang mintak dicabuik. Jadi namun pituahnyo di sinan, sacaro dek kami ateh namo niniak mamak. Mungkin nan karilahan nan ka mamintak talabiah dulu. Ba mangko bantuak itu. Dek kami niniak mamak ko manusia biaso ka namonyo, kadang-kadang dek banyak mangecek, banyak salah. Lupo bagai kok dek lah tuo, sasek bagai kok dek nan mudo. Aduh. Kadang-kadang tidak malatakkan sasuatu pado tampek. Kadang talantuang bagai dek ka naiak, tasingguang bagai dek ka turun. Kato lah itu mandeh bapak kami, nyo bakarajo barek, sadang susah, sadang payah lah tasuruah lo, sadang iko nan di awai baru, lah taparentahi lo. Jadi kadang-kadang di sinan tu tarjadi silap jo gawa, kilaf jo kilafat. Dek kito sasamo manusia, Tuan alah nan basipek kadim. Mangko dari tu dek kami niniak mamak, batua kami di dalam urang Malayu teh namo kini ko niniak mamak nan barateh tumbuah, tamasuak jo sapiah balahan nan batujuah urang tu, kadang-kadang ndak sempat hadir sadoe do. Ndak sempat hadir, kadang-kadang baganti-ganti. Nah, tu. Kok dak hadir iko batigo, kok dak hadir iko barampek. Kadang namuah duo sabagai. Ba mangko bantuak itu, karano kito manusia ko mampunyai hak dan kawajiban masiang-masiang. Talabiah-labiah takah kami jo Kumanti jo Angku Dubalang. Kami banagari duo, ha? Di siko kami salaku niniak mamak dan salaku mamak, mungkin di nagari kami nan sabalah kami mandeh bapak urang, urang sumando urang. Iyo, iyo. Tumbuah lo nan elok jo nan baiak di sinan tu, indak mancago urang sumando, jan kecek urang sumando lapiak buruak kami ko. Iyo. Itu lo nan dikana, ha. Jadi, kadang kok basobok nan sunek jo nan wajib, nan pantiang jo nan paralu, iyo tapaso babagi saketek. Tapi namun kami ado pulo sifatnyo sinan mamakai. Nah, tu. Kok ujan kami, insya Allah, mudah-mudahan lai ka bapayuang deta. Kok lacah lai ka batungkek karih. Kok kalam lai ka basuluah lokok. Kok usua dipakai, cabuah dibuang. Ha, tu lah. Usua kami, iyo banampakan kok mati kubua nah. Bajalehan kok ilang rimbo nah. Banyatoan kok anyuik sungainyo. Ha, tu lah. Istilahnyo bapayalah batinggalah pulo kami di nan sabananyo. Jadi, kapado mandeh bapak, kapado kamanakan, kapado urang sumando dan ka mandeh-mandeh kami, sakironyo kami indak rutin tiok tumbuah nampak doh. Jangan sampai di sinan tu bersalah duga. Ha, tu, jan sampai bersalah duga. Kadang-kadang mamayu pantiang pulo bagai. Ha, tu. Contoh cuma bukan lamari tu. Di rumah awak bana baralek pai ka Payakumbuah Itam, pi manantang anak namonyo nah, pi marimbun ico kamari pulo. Iyo. Contoh lah takah Kumanti balo betu lo. Tahu lah pajan itu nah ka apo itu nah. Ka salatan itu nah. Ado weh, tu lah. Jadi kok lah ado jalan baru tigo tu kalamari tu kami di dalam. Jadi di ateh kekhilafan kami, di ateh kealfaan kami, Di ateh kasilapan kami, di ateh namo niniak mamak, dan di ateh usaho kami. Iyo bagiah kami maoh nyo lah. Dek mandeh bapak jo urang sumando. Baapo kiro-kiro gek? Lah sampai dah tu. Pendek sajo. Jadi, kato sampai dah tu, basa namonyo, katokanlah kini tu sapihak kapado kami di ateh namo sapangkalan. Iyo, di ateh namo mandeh bapak urang sumando jo mandeh-mandeh ka namo. Kok di nan sawaja itu mungkin sabalum Angku Rajo Basa nan babilian mamintak maaf, kami lah talabiah dulu mamaafkan itu. Dan salampih daripado itu tantu pun sacaro dek kami lo lah. Iyolah. Namo sapangkalan. Mungkin di ateh kadatangan kok kurang tasapo sagalo macam lagi. Jadi, samo-samo kito mamaafkan di nan sawaja itu nah. Angku Rajo Basa. Alhamdulillah, kalau dek kami di ateh pintak lai buliah, kandak lai balaku, kato sapatah nan mananti, rundiang sabuah nan batunggu di nan sawaja itu namonyo nah. Iyolah. Angku manyanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Baa mangko bantuak itu? Karano dek kito kini kito habisi pado malam kini, iyo, tantu mungkin bisuak kok tibo lo ciek lai kito tagak lo baliak. Iyo, iyo, iyo. Kan baitu. Jadi, di saat kito managakan baliak nanti, kito ndak susah doh lai. Nah, kito ndak payah lai doh. Karano lai tabiaso nan manuruik adaik kito pakai. Nah, manuruik pusako kito lahiakan. Itu namonyo dah. Nah, jadi, tunggu di nan sawaja itu. Caro dek mandeh-mandeh kami ka bapo ko lagi air rancak, kami danga pulo bunyi nan sapatah tu mah. Iyo. Ah, tu ah. Bapo tu lai ka samo-samo maafkan, itu tu bana. Di ateh namo kehadiran pado Angku Niniak Mamak tu kadang-kadang ukuran tibo tigo lah, kiro-kiro kan. Antah iyo ciek baliau tibo. Ane ka samo mamaafkan di ateh namo, kato lah, kok ka lain, kok apo sagalo macam, itu nyo mintak nan sarupo mandeh, kiro-kiro. Dalam busi-busi, lai ka mamaafkan itu, kato. Lah, jadi amun ni, terus, ya. Alhamdulillah. Dan kemudian daripado itu, nan tambahannyo sacaro nan manuruik adat tumbuah di nan sawaja iko, kok iyo nan tapauik, nan ka dilapehan, nan tatambang, nan ka dicabuik namo. Ah, itu tantu adatnyo mangato, pusakonyo manuruik. Nan dikecekan adatnyo nan tasabuik wakatu malam kito ko maimpang kampuang di sinan tu, sagalo nan alah dipacik diganggan dek niniak mamak pado malam itu sampai ari tarakhirnyo, itu kan tasabuik, kok tapauik babari makan, kok nan lapeh kan ka baciciri. Jadi, nan mukasuik lapeh pado ari kini. Jadi, nan diciciri jo pusako. Kok nan adat e takambang. Nan dikecek pusakonyo batua itu diciciri. Katolah sacaro nan manuruik adat dek kito. Mungkin mandeh bapak lai lah paham di bidang itu nah. Ha, tu. Pun baitu juo sacaro dek janang nan padusi mungkin lah samo mangarati. Kalau sacaro dek kito tumbuah di tingkek janjang nan kaduo ko, kan baitu namo urang. Ya. Itu iyo balapeh jo jamba baliak nah. Ha, tu. Balapeh jo jamba, apo nan tarupo dek kito dalam malaksanaan wakatu pakajan baiak tu, kato lai tu, tu limo no palakaro nah. Iyo, iyo, iyo. Mano nan limo palakaro nan marupoan kapado nan kito sabuik, nan kito laksanaan. Mulai samanjak dari ampiangnyo, kamaloyangnyo, buah kubangnyo, pisangnyo. Kan baitu namo lah. Iyo, iyo. Sampai ka anu, buah kubang. Iyo, buah kubang. Ah, iyo, pura-pura ayam. Iyo. Itu nan sabananyo. Jadi, nan kito laksanaan takait daripado undang itu nan sabananyo. Jadi, jo itu dilapehan sagalo saketek. Itu jamba namo. Kemudian dituruikan pulo saketek, macam tadi namo, jo silansari kan itu. Iyo. Tapi nan mungkin sarato patuik lain nan manuruik adat. Jan sampai kalua daripado jalur adat. Kadang-kadang ado kami danga bagai kalua lo dari jalur itu bagai. Ah, tantu dak makin ado kito lai malabihi ancak-ancak. Ah, batarget lo itu sabananyo dak buliah tu. Jan sampai malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu nan kami minta, nah, daripado pakailah syariat nan sacaro nan manuruik adat. Nan itu tu. Ah, tu. Tu nan partamo. Jadi, kalau nan itu barangkali kami sarahan sajo kapado si pangkalan sado nah, untuk mamanuhi itu. Kemudian daripado itu, di dalam kito malaksanaan pakajan baiak kuah, namoe baralek lah ka namoe, tantu bakawan-kawan. Iyo. Banyak bailia bamudiak, ateh babaruah, bahadirkan sapiah balahan karek kuduang dunsanak, famili, kaharik jo karabek. Itu namoe bah. Untuk menghargai itu, untuk menghormati itu, Elok alek dek dibawa naiak. Iyo. Kan itu mulia alek dek dibawa makan. Iyo. Kan itu lah. Mungkin untuk menghadapi itu tu lah, mungkin ndak cukuik dek punyo kito saro. Iyo, iyo. Ha. Sabab sakayo-kayo urang maadoan alek, mungkin urang nan paliang bansek satu mampatenggangkan. Dan sabansek-bansek urang baralek, dak mungkin pulo nan kayo tidak akan turun tangan. Nah, tu. Sabab itu gunonyo dek kito bermasyarakat banagari. Tu nan dikecekan dek kito ko cupak tatagak diisi, limbago dituang, adek dipakai. Ragi takambang nan kito tiru, cupak tatagak nan kito isi. Itu nan baitu. Jadi sakironyo ado dek kito si pangkalan tumbuah di nan sawajah iko ko di ateh namo. Salang jo pisalang, katokanlah itu sanduak sakarek ataupun sendok nan sabatang, ataupun pinggan nan sabuah. Ado dek kito nan tapakai, punyo sanak famili kito, punyo masyarakat kito. Seandainyo terjadi malang sakejok mato, mujua sapanjang ari, indak disangko kito bakawan-kawan dek tangan banyak ka namuah, kok ilang salah ciek. Dapeklah ditakuan. Jan diantaan se punyo kawan nan kurang. Nah, sampai adeknyo baitu. Kok elok kito japuik, salamaik kito pulangan. Kok rusak kito salang, dipaelok pulo baliak kito maapo, kito maantaan. Adek japuik bakumbalian, adek salang bapulangan. Adek ilang tolong ganti. Kok sumbiang titik. Ha, tu. Tu nan biasonyo caro dek kito. Supayo baa? Tumbuah dek kito sakali lai nanti bakecek tadi, ndak ka mungkin kito bakacukupan se saduo ro. Tumbuah kito manyalang sakali lai, iyo, nyo pakai dek si anu di sinan kito. Padahal lai dak ko. Jadi kito maambek nan bantuak itu. Jan sampai merenggangkan silaturahmi. Jan sampai merenggangkan silaturahim, ulah dek sendok nan sabuah. Ha, tu ah. Ulah dek sanduak nan sakarek. Ha, tu ah. Kadang-kadang amuah abih lo, hablum minannas dek bagai. Ha. Mulai semenjak dari dapua sampai ka tapi ni tujuan macam itu. Padahal sendok nan ilang cieknyo. Aku nan bakanam bana dek kami niniak mamak. Ha, tu. Kemudian daripado itu, di dalam kito malaksanaan pakajan baiak ko, cek tadi nan mampakai ndak pakaian biaso kito pakai tu. Memang sacaro manuruik tingkek aleknyo, manuruik pakaian nan biaso. Mungkin kito basalang pulo, ko nan itu mungkin lah putuih paretongan dek si pangkalan nah. Tu mungkin kok janji, tolong tapati. Ikara uni buek pakai. Bako lah lapeh nan dek awak, bako kok bajanji 10, bako lah bakurang elok. Dak jadi 10, sambilan kanai bayia, sampai kalau kami caliak dak salasai, dunia dak rancak lai. Aja rumah sudah paek badaga bako. Minyak abih samba tak lamak. Anak jan tarjadi nan bantuak itu. Tu dek kami sakadar manganan dari kapado sagalo niniak mamak, kapado silang nan pangka jumlah kalabihan majunjuang ni lah. Nah, jadi, nan kini ko, dek kami, dek kanuku jangkonyo lah sampai pado malam kini, di kini kito lembur sado dulu. Diucapkan dulu jo bismillah, kini alhamdulillah hirabbil alamin. Jadi, kok sakironyo ado kurang ka ditukuak, setan ka dibilai, kok pado lupo ka dikanan. Nah, itu manyarahlah kami kapado Mulia-mulia. Mulia Bapak. Jadi, untuk pelaksanaan terakhir, mungkin kami ka mandanga berita saginyo dulu, nah. Iya, iya. Baik, baik. Tadi namonyo ko, tunggu lah. Iya. Kan namonyo, lepas itu, dicaliak sukek padi, ya, itu mandanga berita selek tu, ya. Iya. Dah lah. Anu, ada Bapak, nah. Di Baitul Mak, Ustaz, kalau pangga sabatang kato ka bang, ya. Jadi? Yo, dek karano dikatokan kok nan pituah ka tu namo. Iyolah. Artinyo bana lah tu kini kok di ateh namo pakarajaan kini kan lah dilembur, Pak. Iyo, iyo. Di kini ko yo dek karajo duo tigo namo. Iyo. Kok diansua se sacaro manuruik nan apo, apo yo, Mak? Yo istilah kok bak kok, oh, nagari, eh? Iyolah. Mukak kado, ah. Iyolah. Kok kito suruah ansua se dek kamanakan itu bapo gitu dulu. Iyolah, mungkin sadang tapatuik nak. Ah, iyo, itu kena alih. Jadi kami caliak se kacik jo duo, kini tangah duo puluah jo nak daro mancaliak itu, ya. Ah, iyo. Iyo. Ado, ado, ado. Pisau lain, Tok. Ah, iyo. Buka dulu. Sini ada, kalau kau tekan dia, itu. Tekan dia dalam. Itu gaduh buah, Pak. Iyo. Ini senang kat barek, sih. Ah, ini pena. Ini pena. Buka aja, dek sini ciek, dek sumpah ciek dah. Oh, dak baitu lah sabananyo. Itu nan raso mungkin lah jo patuik saduo giliran. Iyo. Di kini lah dak ka baduo jo batigo yo, Mak. Iyo. Mak kini dek lai tarigo lai duduak basamo yo, weh. Tarigo rintok lai di siko dak, weh, di ka tangah, weh, di kok di siko, kok di sinan, eh. Apo sakiro-kiro dah maling, yo. Itu dah lah, itu lo perbenaran daripado mamak kito, yo. Apo lah kau tangah ko lah? Itu yo. Yo. Itu nan caro kue. Kalau disuruh ka dek Sulaiman, anak daro dulu kan. Yo. Ado tu nan caro tugas kito dulu. Itu tu jodoh dari sudah laksana. Ah, itu dia, dia, dia lah. Buka, buka. Mano nan ka rancak. Yo. Yang pokok di luar batas. Iyo, iyo. Jadi, buka, buka pasang. Di luar garis, Pak. Nah, di luar garis, Pak. Kalau lapor, kalau lapor, tu dah kaya. Buku kan lain, Tok. Dah lah, ya, adil lah. Bukan. Buku tu kan Nah, lama ya, deh, kan dah lebih tu. Bak mamulai bak tu sudah. Jadi kato bak mamulai sudah, kok galak-galak jak dari partamo sampai akhir ka ibu tu. Salah ni kau. Anak daro, kenapa? Apa dia, Pak? Apa, Pak? Teman siapa? Apa, apa, apa? Kau kecil ni, Pak. Dia lama. Kita boleh. Kau lupa itu. Dah. Lupa, lupa sikit. Tak sikit. Alah, pakaian tu Sulaiman. Iya. Ini sini, Pak. Nah, untuk Bang Kaji dia, Sulaiman, ya. Sudah keluar. Iya. Oh, jadi mungkin baitu dulu mereka tu. Iya, boleh, boleh. Dia ada pintu satu, banyak satu, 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 tunggu sudah ke kini, ya. Dia sesuai lo, mungkin dia katakanlah. Sacaro dek sapangkalan kini kok nan iko kan ka dikarajoan juo, bah. Iyo. Cuma yo, dek dari awal sampai akhirnyo di ateh namo karajo nan kini ko mah tadi, tagak ai jo mupakek, rabah ai jo karilaan. Kok dapek di nasi ko tantu kito barila-rilaan. Jadi nak Di nan sawaja itu, yo, yo dek karano lah salasai nan ateh namo karajo kito nan sawaja iko kini, namo pandai karajo. Oi, yo nak mintak yo dibacoan doa salamaik sarato doa kasyukuran lah, dalam artian kini ko lah. Iyo, ka di yang ku pandai karajo tarabik nah di pangka lah sampai dek angku malelo. Lah sampai. Dikatokan lah sampai dek malelo, kok sapanjang buah panitah malelo nan ka tangah, itulah kato sabananyo. Iyolah. Tapi sungguah samantang pun baitu, iyo nak capek sampai, nak lakeh tibo. Dek karano kito lai duduak jo nan tuo, sarato baliau Angku Malin, iyo saba nanti malelo-malelo. Saba nanti apo barato? Oh, baliau Angku Dubalang, saba nanti. Ayo. Ka sapatah kato nan ka dipulangkan kapado Angku Dubalang, iyo kato sapatah nan ka dipulangkan kapado Angku Dubalang, pihak kapado panitahan sidang nan bapangka. Iyo. Iyo nan taunjuak kapado ambo, nan tarewa kapado kito nan basamo. Iyo satantang karajo di nan kini ko, iyo supayo nak tasanda ka nan gadang, nak takaliang ka nan dalam. Iyo nak mintak dibacoan doa salamaik jo doa kasyukuran. Oke, sampai. Jadi, tu kelas sampai dari mereka kerana kita boleh duduk yang kemarin nama. Dia minta. Rancak mana ni? Boleh yang kemarin. Tangan ke sini. Iyo. Pasal kato disampaikan kembali, siapa kedengaran. Mulai mengkelaukan tantang pekerjaan anak keponakan, boleh. Iyo. Kebenaran dilaksanaan dari awal sampai akhir malah dilaksanakan. Jadi kini penuntutnyo nak minta dibacoan ayat Fatihah. Itu disampaikan kembali. Lah sampai dek Angku Sari Marajo. Iyo, piti Angku Sari Marajo, ambo lah duduak itu nanti sabar. namo tu. Kejap ganti-ganti gitu. Ah, kini dek lah lagu deh aku. Dia lah agak karang sih. Dia lah aku betul. Ah, betul-betul lah. Ayo manampuan tu nah balik lah. Iyo tu. Astagfirullahaladzim. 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 Liridai subhanallah ta'ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ila hadratin Nabil Mustafa lil muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sai umum kirami. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajmain. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin. Wa salli wa sallim ala ilaha illa yaumiddin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha min jami'in innaka a'la darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wal afiatan fil jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabdal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najata minan nar wal ikhwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna shalatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarru'ana wa takassu'ana wa tamim taksirana. Amin, amin, ya qadil hajati, ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma alif bainahuma kama allafta Adamal Hawa, wa kama alaf bainahuma Yusufa wa Zulaikha, wa kama alif bainahuma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Nas'aluka Allahumma ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Ilahi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillah. Amin, amin, amin. Fiha subhanakallahumma tahiyatum fiha salamun akhiru da'wakum walhamdulillahi rabbil alamin. Astagfirullah. Cubo kini kami lapeh jati nan suci samak dulu, yo. Oh, iyo, itu sajo, Lin. Saya tengok. Iyo, kito minta ang bulek-bulek, bako saparuah sipek. Jadi kini kito juo bagadang ati, apo ati se lah kito malapeh baliau nan babidian lah. Suci jo muko nan janiah. Ah, jadi kalau baitu jo, assalamualaikum se kami apo. Tasabuik morak selu ko, mak nyo mandang, baru nak tagak. Tadi sampai pada tunggak selu, pokoknyo. Dah pula tagak. Lah, makasih tu, Mak. Eh, sama-sama. Iyo. Tadi apa nek dulu oyong bak aku cari. Iyolah, Kak. Karajo susah, buat dek lah tu. Ah, iyo. Pengurus kaos, Kak. Oh, baliau Malino Malelo. Baliau Malino Malelo. Iyo, sapatah lai kato ka disampaikan kapado Malino Malelo, kato sapatah ka disampaikan kapado Malino Malelo. Di ateh namo pamintaan Malino Malelo malah samo kito lakukan. Iyolah. Batua nyo bini kini sakiro iyo ado niat mukasuik, iyo lah bari katangahkan dek Malino Malelo. Lah sampai di Karajo. Lah sampai. Lah sampai di Karajo, namonyo di Karajo tu kami katangahkan di Karajo. Yo. Baliau Karajo. Sapatah lai kato nak disampaikan kapado kami, kato sapatah nak kini. Yo, mulonyo ari nan dahulu, ari elok, kutiko baiak, angin tanang, ombak salakoi. Kamanakan sacaro dek sagalo mamak, anak nan bapak, nan banamo si Pino, nan bagala Rajo Sulaiman, mah, lah salamaik nikah kawin. Salampih nan daripado itu, ruponyo mah kami pulo nak mangacak pakajan baiak sacaro adaik di dalam nagari. Kalau dahulunyo kan biasonyo janji bakarang batapati, padan lupo balalui. Sungguah di malam nan samalam kini ruponyo lah ukuran padan nan balalui. Lah karangan janji nan batapati. Dalam artian di ateh namo niaik nan mukasuik di sore tu, insya Allah lai lah salamaik kan baitu. Salampih nan daripado itu, Pandeka Rajo, iyo bak itu, nah. Kok tatambang tantu nak mintak dibukak. Tapawik, takabek nak mintak dilapehkan, tumbuah di masyarakat ko kini. Yo kok dulu tagaknyo bapakek, tantu rabah bakirilan. Yo kalau nyo bana lah tu kini, nan katukuak katambahnyo tantulah sifat pikuanyo dengan sajo itu. Itu nan niaik mukasuik Pandeka Rajo. Oh, lah sampai dek. Jadi banyak kalau lah sampai. Iyo, dikatokan lah sampai dek Angku Malino Malelo, dikumbalikan pulo kato sapatah pado Angku Malino Malelo. Apolah kato nan ka dikumbalikan kapado Malino Malelo? Iyo, pihak kapado panitah Malino Malelo nan ka tangah, nan ka iri nan ka tangah, tabuah ka tangah-tangah, itulah kato sabananyo. Iyo. Iyo, kalau dulu bana lah tu kini, takalua ari nan dahulu, ari elok kutiko baiak, angin tanang, ombak salasai. Mangkok baiyo batido-tido, molah kito antaro mamak jo niniak mamak. Iyolah. Di ateh namo pakarajaan nan kito karajoan di nan malam di nan kini ko. Iyo. Batua hanyo di nan kini, insya Allah, lai lah salamaik dari awal sampai akhir. Iyo. Batua hanyo di nan kini, kok nan tatambang tantu iyo ka dibucuik. Iyolah. Kok nan tapawik ka samo kito lapehkan. Iyolah. Jadi nan nak mintak sipek pitua kan baitu, Baliau? Iyo. Oh, Baliau, Baliau, Baliau. Iyo. Iyo, supayo nak capek sampai, nak lakeh tibo, iyo kito mintakan ka nan tuo ni, Baliau. Iyo, samintak ambo malalui Pandeka Rajo kapado angku niniak mamak kito. Oh, Baliau, Angku Balang Rajo. Sapatah kato nan diserahkan kapado Angku Balang Panglima Rajo, iyo pihak kapado panitah sadang bapangka, tantang niaik jo mukasuik. Iyo, aratinyo kok barek-barek bisiak malah samo kadangaran. Kok imbau lai lo masalah ampuan lai. Batua hanyo di nan kini, iyo jawek jo baiak ko japuik ka Angku Balang. Lah sampai dek Karajo. Sudah sampai. Lah sampai dek Karajo, karano ambo ni. Iyo. Rancana. Apolah kato nan disampaikan. Yo, setelah itu nyo caro nenek mukasuik ka malam mukasuik. Dek silamo bangka pado malam mukasuik. Yo, caro nan alek, dek kamanakan mulai lancar dari awal sampai akhir. Iyo. Nah, jadi kita, jadi, kalau di bawah banyak kita lah. Iyo. Kok nan tatambang ka dibucin, nan takabek ka dilapeh. Itu urang ka dimintaan dari kito tu. Sampai dari kito. Sampai. Kato Angku Rajo Budi nan ka tangah tadi, itulah kato nan sabananyo. Jadi lah buku kini iyo, kok tatambang ka babucik, tapak nan tawik ka badapen, kan baitu lo. Jadi, sipaik pintu ajo minta kapado kito nan babirian. Babirian.